Vivek Rubber Trade no rang phai sopaijak. Go Vivek Rubber Trade ni banner bo. Amo wngkha Vivek Rubber Trader. Bini banner naithothok khe thepakha, belai no design naithok. O jaga acid hoite, kenchi hoite, rajaknai chakor hoite bebak no manthogo. Vivek Rubber Trader belai no digital babe business khaikha, tei ang digital babe business khaikha hinwi sa hwnkhe lama bai gana o dogan songsakha, obono digital, obono sobse better no naidi lama. Bebak borok yang thai laisukha hwnkhe bini dogano nugo, kok sao, ulo mal rok phaio. Norok bo jodi no business no naithok khe tisana muchung khe, songsana muchung khe lama gana no business chengdi. Naidi bini mal rok bel swlamwi tongo company rohorna bagwi, bo kaisa dealer. O bini table, o fan, belai naithothok khai dogan room kotor swlamkha. Jara Borkathai area tongnai rok borok to semano Vivek Rubber Trader no sini baio. Scrap stock o tongmani. Okhai bini dara kaisa army chari khai tongo. Belai borok kaham. Bini kukui no finance hoite bebak jaga no chubakha. Obono hwno borok bai dara. Actually, jati gusti o success wngkha khe gusti hisabe ba bai hisabe jati hisabe bo bini gusti no naisingna nango. Tai hwnkhe bo chakri manmani ba success wngmani abo kaisa Isorni yak tongo. Abono uansugwi bo chubana nango. Chubakha khe bini bwsa bwtwi bo, bo kahaino mwkhang chwngsacha success wngnai. Jodi chubaya tongkha khe hingcha giri wngkha khe jibono success wngya. Hwnkhe o chikon sasa vlog no nukkhana ba business idea nokni mankhana, business idea mankhana, lama gana norok dogan karidi nokni area rogo phano. Abo sobse better, sobse digital. Hwnkhe Vivek hwnkhe college o thangjak. Tini norokno phunukma songbai phunuk manliya. Bini godown haino hai norokno phunukgana. Bini dara. Godown nai naidi. Belai naithok khe tangkha. Joto nijeni pocket ni rang bai. Joto bini dara help khaikha bono, Vivek no. Belai no naithothok khai lama gana. Borok duijona khum hai khe naithok khai lama swlamkha. Tabuk boni khumno naithok khai mwchang rwnai hinkhe norok bebak norok. Tini jodi borokno mal rwi tongkha khe borok khum hai khe naithoknai. Bo yango samung tangnai manthokya, haiphano kaisa mankha, belai no kwrak, belai no kwsrang. Saichungno bel swlamo, saichungno malno suo. Belai no active, abo hai labour, abo hai work kamanani kisani kok ya. Boni location wngkha yang Bolkathal bazar area gana o. Actually, lama o dogan rwmani belai no risk ekta tongo, tamo hwnkhe sikok. O sikok kintu tala swbai dogano habo. Obo hai gotna boni bo wngkha, omo khe borok godown o mal aswk tonya. Tini bagwi aswkno hambai.